أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأصحابه وتابع التابعين إلى يوم الدين، ثم الأرواح القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع حقوق علينا أجمعين، وخصوصا إلى هذا المجلس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ma ba'du. Al-Mukarramun, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengurusi surau beserta AJK-nya, tuan-tuan haji, muslimin, muslimat, muslimin, jemaah masjid kita insya-Allah dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah, pada siang hari sekali lagi Allah memberikan keizinan pada kita semua untuk dapat sama-sama kita berkumpul, mengumpulkan bekalan-bekalan yang baik, amalan-amalan yang saleh yang kita tahu itu disebut dalam Al-Quran sebagai zadut taqwa bersama-sama. Jadi apa yang sedang kita lakukan ini semua pastinya datang dari izin Allah Subhanahu wa taala. Dengan sedarnya kita kalau Allah yang mengizinkan kita untuk dapat mengumpulkan bekalan taqwa ini, maka sewajarnya lah untuk kita mengucapkan kalimah syukur alhamdulillah itu tadi. Sebab kalau Allah tak izinkan, tuan-tuan, Covid tak Covid, apa monkeypox ke HFMD ke apa segala macam, pastinya kita tak ada ataupun tak bergerak untuk mencari yang namanya apa yang Allah peruntukkan untuk kita dari amal saleh, apa pun itu, ya. Jadi oleh kerana Allah yang menggerakkan kita untuk berada di dalam dewan solat kita pada siang hari ini, kita tahu itu semata izin Allah, maka ungkapan syukur alhamdulillah itu kita ucapkan. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Selanjutnya, salawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, khatimul mursalin, segala nabi, nabi yang kasih, yang sangat sayang kepada kita umatnya. Bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah diperuntukkannya kepada kita begitu banyak sekali sunnah ataupun jalan, yang mana fungsi dari sunnah itu untuk mengguide kita, menjadikan kita ini tahu, menjadikan kita ini tak blur untuk perkara yang kita perlu lakukan dalam keseharian kita. Jadi itu semua sudah diajarkan, dari bangkit tidur bawa ke tidur balik, semuanya itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Tinggal nak ikut ataupun tidak sahaja. Tuan-tuan sekalian, waktu kita sekitar 15 minit ke depan ini, dalam waktu yang singkat ini kita bicara sedikit soal ma ba'da Ramadan. Apa dia selepas Ramadan? Kita masih berada di bulan Syawal, hujung-hujung Syawal. Pastinya walaupun di penghujung Syawal, kita ini baru saja ditinggalkan oleh bulan Ramadan sekitar 20-an hari. Artinya 20-an hari itu tak lama. Cuma sekarang ini kita cermin diri kita yang sudah ditinggalkan oleh Ramadan. Kita ini menjadi hamba Ramadan ataupun hamba Allah Subhanahu wa taala? Itu pertanyaan. Kalau di bulan Ramadan, kebiasaannya di negara-negara Arab, terutama di Mesir sana, berpapasan dengan orang-orang, dia akan selalu sebut Ramadan Karim, Ramadan yang mulia. Jawapan kita untuk dia, Allahu Akram, Allah itu jauh lebih mulia. Jadi sekarang kita boleh tengok, kita ini menjadi hamba Ramadan ataupun hamba Allah Subhanahu wa taala. Ada tak di antara kita yang pada bulan Ramadan itu rajin tilawah Al-Quran, ditinggalkan saja Ramadan, jangankan 1-2 juzuk, 1 muka surat pun tak lepas. Terakhir mungkin pada bulan Ramadan itu diletakkan Al-Quran tu pada satu rak, selepas 22 hari Al-Quran masih stay kat situ, dia tu tak ambil lagi. Ada tak? Ada tak di antara kita yang di bulan Ramadan itu mampu untuk bersedekah setiap harinya, tapi sekarang ini dia itu merasakan berat untuk sedekah, bahkan belum keluar pun untuk dia itu melaksanakan yang namanya ibadah sedekah. Dan juga yang lain-lain lah. Kita sebutkan soal solat sunnah dan juga soal
solat berjamaah, silaturahim dan juga lain-lain. Itu kita tanyakan pada diri kita. Dan hujung-hujungnya bila kita tanya soal ma ba'da Ramadan, apa selepas Ramadan, pastinya kita perlu tahu objektif dari Ramadan itu ingin menjadikan kita manusia yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tengok ya, bila disebutkan, Allah menyebutkan kita ini berpuasa dan Allah itu nak kita menjadi orang bertakwa, perlu kita tengok keadaan kita sekarang ini. Belum jauh, tak sampai 1 bulan pun lagi, sama ada sampai ataupun tidak objektif Ramadan yang kita sudah laksanakan hari itu sepanjang 29 hari. Tuan-tuan tengok kat situ disebutkan orang bertakwa ini macam mana. Ambil yang paling simple sajalah ya. Ambil dari Al-Baqarah 1 sampai 5. Di situ Allah ada sebutkan orang bertakwa itu yu'minuna bil ghaib. Mereka ini beriman dengan hal yang gaib. Macam mana? Hal yang gaib ini apa? Pertanyaan dia, ya, bukan sebatas yang namanya jin ataupun toyol dan juga yang lain-lain, tapi lebih daripada itu. Contoh yang malaikat raqib dan juga atid, menjadi malaikat pencatat kita punya amal baik dan juga yang tidak baik ini function ataupun tak lepas Ramadan ini. Maksud saya ini bukanlah mereka itu tak berfungsi, tak menulis apa-apa, tapi sebelum kita melakukan sesuatu itu, kita ini berfikir ataupun tidak, kita dahulukan nafsu ataupun kita punya iman ini ataupun tidak. Jadi kalau cerita soal iman, soal takwa, pastinya kita ini tahu yang namanya raqib dan juga atid ini ada untuk sentiasa mencatat kita punya amalan tanpa termiss satu pun. Jadi tengok kita punya texting ataupun kita punya teks kepada orang itu bahasanya macam mana, komen kita kepada orang itu bagaimana, mata kita melihat apa, telinga kita mendengar apa, itu semua kita tahu akan menjadi pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada juga yang gaib ini kita sebutkan kehidupan selepas kita meninggalkan dunia. Kita tahu mati dalam istilah kita ini artinya apa? Mati itu, definisi mati itu apa? Kalau kita tanya, macam-macam definisi mati ini. Di antaranya apa? Orang yang terpisah rohnya dari jasad, ada orang yang sudah tidak bernafas, macam-macam. Tapi kalau dalam keimanan kita, mati itu hanya soal meninggalkan dunia. Yang ditanam itu hanyalah jasad kita. Tapi selepas kematian itu mengikut kita, kita tahu ada yang namanya kehidupan. Sebab dalam Al-Quran ada banyaklah ayat yang memberitahukan kalau kita ini selepas meninggal dunia itu ada kehidupan yang lain, dipanggil alam akhirat. Di antara ayat yang kita semua hafal apa? Walal akhiratu khairu wa abqa. Kan, dan jelas akhirat itu lebih baik dan juga lebih kekal. Kita hafal ayat ni itu, kita tahu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan jelas akhirat itu jauh lebih baik untukmu daripada ula itu ditafsirkan sebagai kehidupan dunia. Jadi kalau kita tahu ini ada ataupun wujud, pastinya orang yang berpuasa ataupun orang yang bertakwa ini akan serius untuk mengejar yang namanya kehidupan ukhrawinya. Bukan kita kata kepentingan dunia itu kita ketepikan, tidak. Ya, pastinya silahkan kita nak bekerja, silahkan kita nak mencari sesuatu yang sifatnya itu keduniaan seperti rumah yang besar, kenderaan yang mewah dan juga gadget yang canggih, segala sesuatu itu silahkan. Tapi kita memiliki goal sendiri, yakni akhirat. Itu kita tahu setiap sesuatu itu dipertanggungjawabkan. Sama dengan pertanyaan, apa dia beza mata kita dengan mata burung, contoh kata. Kalau kita tengok pada function, mata burung dengan mata kita itu sama, bahkan burung itu lebih tajam, kan begitu. Mata kita dengan mata burung helang itu tahu dari jarak beberapa kilometer dia itu dah boleh nampak pergerakan-pergerakan. Mata kita ini terbatas, dia tak payah pakai spek, kita pakai spek. So function itu sama, melihat juga, tapi beza ya. Kalau mengikut pada percaya kepada hal yang gaib, kita tahu mata helang tak dipertanggungjawabkan, mata kita ada pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tahu, artinya mata kita mandang Al-Quran, mata kita memandang yang baik, mata kita elakkan untuk melihat benda yang haram, itu semua kita tahu akan ada pertanggungjawaban, tak sia-sia. Jadi begitu tuan-tuan. Di alam kubur, sering saya beritahukan pada jemaah sekalian, di situ
isinya hanyalah kain kafan, daging-daging yang busuk, dan juga tulang belulang yang sudah hancur kalau kita gali kubur begitu. Tapi beza betul dengan iman. Iman ini kan percaya tanpa ragu, termasuk benda yang gaib ini, benda yang luar daripada kita punya akal. Akal ini hanya mencerna apa yang kita nampak depan mata. Iman menyatakan di alam kubur itu ada syurga, di alam kubur itu ada seksaan-seksaan. Walaupun kalau kita gali kubur kita tak nampak benda itu, tapi iman menyatakan itu ada. Buktinya ketika kita sembahyangkan jenazah, doa takbir yang ketiga itu apa? Waktu kita sembahyangkan jenazah kawan kita ke, adik-beradik kita, mak bapak kita, apa dia? Doa takbir yang ketiga. Di antaranya, Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Wahai Tuhan, tolonglah jadikan kuburan mayat yang aku sembahyangkan ini keadaan kuburnya seolah-olah taman-taman di syurga-Mu. Dan tolong jangan jadikan kuburan orang yang aku sembahyangkan ini keadaan kuburannya seolah-olah jurang yang ada di neraka-Mu. Tapi kalau kita gali macam itu saja. Sebab itu penting tuan-tuan, untuk kita menilai, meletakkan satu penilaian sendiri, aku ini selepas Ramadan itu bagaimana. Selepas Ramadan itu bagaimana. Sebab tahu kita, ya, selepas ini kita akan tinggalkan yang namanya dunia ini, dan tinggalkan itu kalau setakat mati kemudian membusuk kita punya daging itu best, senang. Tapi rupa-rupanya ada pertanggungjawaban. Sebab itu Rasulullah bagi tahu dekat kita, di antara perkara yang boleh membangkitkan kesedaran diri kita untuk kehidupan yang akan datang itu, Rasulullah bagi tahu apa? Kafa bil mauti wa izah. Cukuplah mati itu sebagai peringatan. Kita kan pernah dengar kalimat mau'izah hasanah. Itu apa? Mau'izah itu apa? Contoh ataupun peringatan ataupun nasihat-nasihat yang baik. Artinya mati itu cukup menjadi nasihat yang terbaik untuk kita. Cukup dengan kematian. Tak payah nak datang COVID sebenarnya, tak payah nak datang HFMD. Sekarang ini berapa ribu anak-anak kena. Tak payah nak datang monkeypox, tak payah nak datang tsunami yang namanya ribut ke petir, tak perlu. Cukup mati itu, seandainya kita mengimani kehidupan yang akan datang, itu cukup sebagai kita punya nasihat. Jadilah kita ini manusia, bila dah diperingatkan soal kematian, dah dekat betul kita dengan kubur itu, tuan-tuan, menjadi orang yang super disiplin untuk mengejar akhiratnya. Bukan suam-suam kuku. Artinya waktu COVID contoh kata, tak ada peruntukan untuk masuk masjid, semua kecoh. Waktu COVID contoh kata, tak ada peruntukan untuk rapatkan soft, semua bising. Tapi sekarang 5 minit lagi dah nak masuk waktu, apa? COVID tak COVID, kan begitu? Puasa tak puasa, kan begitu? Ini Alhamdulillah masjid kita penuh. Cuma tadi pengerusi bising lah. Kita ni tinggal 15 minit nak masuk Jumaat, mana manusianya? Itu pertanyaan. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, minta maaf kalau masuk puan-puan ni, sebab tazkirah Jumaat ni sebulan 2-3 kali. Tazkirah maghribnya itu kan lebih belasan ataupun 20 kali je. Tuan-tuan puan-puan tu selalu masuk. Jadi tuan-tuan sekalian, itu begitulah. Tengok sekarang ini waktu kita untuk menilai. Seandainya ya Allah ya Tuhanku, Ramadan hari itu aku mampu untuk melakukan ketaatan sekian-sekian, tapi sekarang kenapa aku malas ya Allah? Itu kan begitu. Kalau sudah begitu tuan-tuan, start daripada sekarang kita mula baliklah merayu pada Allah. Kita sebutkan soal cukuplah mati itu sebagai peringatan. Siapalah di antara kita yang tak tahu peristiwa apa yang terjadi kepada 5 sekawan ketika mereka terbakar ramai-ramai di terowong menorah. Dalam mesej kita semuanya ada. Tipu kalau tak ada, semua orang pun dapat. Dalam grup itu kita tahu. Secara dunia kita kata kesiannya, muda-muda dah mati, kan begitu. Secara iman, waduh, untungnya dia lah, muda lagi dah mati, dia punya hisap tu tak banyak, on the way pergi belajar pula tu. Wah, bahasa Rasulullah apa? Wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Siapa yang menuntut ilmu itu, dia itu berada tetap di jalan Allah sampai dia itu kembali lagi ke rumahnya. So statusnya itu, kalau asatizah guru-guru kita kata, mereka ini insya-Allah meninggal dalam keadaan syahid, itu secara agama itu benar, walaupun tak berperang tapi menuntut ilmu.
Itu kan luar biasa. Jadi hal-hal seperti ini tuan-tuan puan-puan kita jadikan sebagai mau'izah. Rasulullah kata wa'izah. Dan untuk mendapatkan itu pastinya dengan ketakwaan. Untuk kita tahu kita ini mencapai piawaian ataupun tidak, kita dah melenceng jauh ataupun tidak, perhatikan kita Ramadan dengan sekarang. Melainkan orang yang diberikan Ramadan oleh Allah, kemudian dia dah start main-main di Ramadan. Dia rasa dia tak kisah. Qiyam dia tak kisah, tak baca Al-Quran dia tak kisah, sedekah tak kisah, okeylah. Itu kita bukan nak angkat tangan, itu ya insya-Allah Allah yang akan bagi peringatan. Tapi untuk kita yang Ramadan itu mampu melakukan level seperti ini, tetap sekarang levelnya itu jatuh lagi, bahkan lagi teruk dari Ramadan, sebelum Ramadan, waliyadzubillah, kena kita nangis tuan-tuan. Ada satu doa. Doa ini sering juga saya share. Wallahu ta'ala alam, mungkin anak-anak kita yang belajar di Ma'had Tahfiz, mereka selalu baca doa ini. Tapi kalau masyarakat umum jarang dengar. Saya peribadi baru jumpa doa ni tahun 2016, waktu saya berada di Kairo, beli satu poket Quran. Pada doa khatam Quran yang hujung tu ada satu terselit doa pendek tapi best. Apa dia? Kita minta pada Allah bantuan ataupun rahmat ataupun kasih sayang untuk bantu kita agar terhindar dari cinta kepada kemaksiatan. Apa bunyi doanya? Allahumma arhamna bitarkil ma'asi abadan ma abqaitana. Allahumma arhamna bitarkil ma'asi abadan ma abqaitana. Tuan-tuan boleh baca sekali lah, kurang-kurang seumur hidup sekali kita baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma irhamna bitarki al-ma'asi abadan ma abqaitana. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, rahmati kami, tolong kasihan kat kami untuk kami ini dapat meninggalkan segala bentuk kemaksiatan. Bitarki al-ma'asi, al-ma'asi itu jamak dari maksiat. Untuk dapat meninggalkan kemaksiatan abadan ma abqaitana. Mudah kata kalau kita terjemahkan dalam bahasa kita, selagi hayat di kandung badan. Minta tolong pada Allah. Dia bukan soal kita sado makan suplemen yang mahal-mahal, bukan. Dia soal Allah itu berkenan untuk memudahkan kita untuk meninggalkan segala bentuk kemaksiatan. Mintalah. Minta, termasuk perbuatan kita selalu melambat-lambatkan solat, termasuk perbuatan kita yang cinta lagi kepada benda-benda yang kita tinggalkan waktu Ramadan. Itu semua segala bentuk kemaksiatan. Waliyadzubillah, waliyadzubillah. Baik tuan ya, itu yang pertama. Tengok ma ba'da Ramadan, di antaranya soal keimanan kita pada hal yang gaib ini bagaimana. Ini cerita soal kubur. Kita cerita soal di kubur itu ada yang namanya syurga, ada yang namanya neraka. Kita tak tahu, tak nampak pun benda itu secara zahir, tapi secara iman itu ada. Kalau kita tahu secara iman itu ada, artinya kita takkan main-main untuk mengumpulkan bekalan sebelum kita tinggalkan dunia. Itu pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Yang kedua, yuqimunas shalah wa yuqimunas shalah, dan mereka-mereka yang mendirikan yang namanya salat. Jadi soal salat ini juga tuan-tuan sekalian, saya selalu nak selit-selitkan juga berkaitan salat ini dengan kriteria mereka-mereka yang beriman, kriteria mereka yang menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak kata salat ini super penting, sangat penting, tak boleh buat main-main, harus menjadi prioriti nombor satu dalam setiap apa yang kita lakukan setiap harinya tuan-tuan, sampai Allah itu rakamkan berkali dalam. Cuba perhatikan, Allah bagi tahu kat kita kriteria orang bertakwa yuqimus salah. Kemudian Allah pun bagi tahu kat kita kriteria orang beriman itu ada salat di dalamnya. Mudah kata tuan-tuan rujuk dalam Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9. Surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9. At least kat situ ada dua kriteria orang beriman itu berkaitan salat. Pertama apa? Dikatakan qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Jadi pasti berjaya orang yang beriman. Siapa mereka yang berjaya itu? Yang khusyuk dalam salatnya. Tetap ke depan lagi tuan-tuan langkah. Kat situ akan jumpa dengan ayat berbunyi walladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Dan mereka-mereka yang menjaga salat-salat mereka. Jadi tak main-main soal salat ini. Ya. Kemudian kriteria Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan perhatikan. Kat situ ada kata berbunyi, ini dalam surah Al-Fath 29. Tuan-tuan rujuk, kat situ ada disebutkan hum ruk'an sujada. Kamu perhatikan mereka rukuk dan juga sujud. Kemudian ada kalimat siyum fi wujuhihim min athari sujud. Terlihat dari wajah mereka itu tanda orang yang bersujud. Artinya rukuk dan juga sujud ini semua salat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jom saya ajak diri saya dan juga tuan-tuan sekalian,
sama-sama kita mengupgrade kita punya sembahyang ini dengan upgrade yang paling baik, ya. Tata cara kita sebelum solat, wuduknya itu bagaimana, pemahaman kita kan apa yang kita baca dalam solat itu bagaimana, di waktu mana kita boleh minta pada Allah habis-habisan di waktu solat. Tak perlu kita untuk sebenarnya berkomunikasi dengan Allah dengan cara yang susah. Perhatikan macam mana Nabi Musa alaihi salam perlu berada di Gunung Tursina 40 hari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan yang namanya perintah salat ini perlu melakukan satu perjalanan yang luar daripada logik manusia. Bahkan sampai sekarang, apa dia? Perjalanan Mi'raj Rasulullah dari bumi Filistin itu ke Sidratul Muntaha untuk mendapatkan salat. Macam itu punya susah perjalanan tuan-tuan. Sampai kat kita main-main, ya. Main-main ni tak dapat nak cakap banyak lah, dah masuk waktu. Jadi tuan-tuan, insyaAllah kalau ada waktu kita akan berbicara di lain masa. Cuma tuan-tuan, sedikit peringatan untuk diri saya, perhatikanlah diri kita selepas Ramadan itu bagaimana. Semoga kita termasuk di antara hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang baik datang dari Allah, yang tak betul datang dari kelemahan saya. Aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Alladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.